sega na lo, ena sega na siga. Kevaka ena sega na Keimami veitalanoa ena veigauna ka ra tukuna tiko na dredre. Vinaka, sa tiko saka na vanua, tiko saka na vanua na Bala, tiko saka na gone turaga na Tui Nakasa. Au a vosa saka tiko na noqu vakavinavinakataka na veiqaravi vakaturaga vakavanua me kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. E dau tukuni saka tiko ni lailai mai na 100 na kilomita na veiyawaki ni vanua o Kavala kei na veiqaravi ni matanitu mai Suva. Qai dau mai vakalevutaka saka tiko na waitui na kedrau maliwa. Sa vinaka sara na veivakatorocaketaki sa qaravi saka tiko i Suva. Ia e Kavala kei na levu tale na vanua i Kadavu era sega soti ni vakila vinaka na veiqaravi oqori. Ena veiyabaki sa oti, sa dau tukuni tu me vakanamata na veiqaravi ki na taudaku ni koro lelevu kei na veiyanuyanu. Ia e dau toso sara tu vakamalua na kena cakacakataki. Ia eda sa tekivu vakadinadinataka oqo na veisau sa kauta mai na noqu matanitu me baleti kemuni na lewe ni vanua ni vakaitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Au sega ni vakabauta ni dodonu mo ni vakuwai mai na veiqaravi, veiqaravi eso ena vuku ni veiyawaki ni yanuyanu. E sega tale ga ni dodonu mo ni gole yani ki na tauni lelevu mo ni vodo waqa yani ka laki tiko kei vei ira na wekamuni e Viti Levu me rawa ni qaravi kina vakamatanitu. Au sega ni vakabauta ni tikotiko ni matanitu e Vunisea ena rawa ni qaravi kemuni kece e Kadavu. Vakabibi ni yanuyanu levu duadua, kava ni yanuyanu levu duadua ena noda vanua. Oqori na vuna e vakayagataki kina e 1.2 na milioni na dola ena tara na itikotiko ni matanitu e Kavala. Ena tikotiko ni matanitu oqo sa rawa ni vakacurumi na gone vou, rawa ni boko na yacadra o ira sa leqa, rawa ni soli tale ga kina na ivola ni vakamau vei kemuni na turaga ni Kavala ni via vakamau tale. Ena imatai ni macawa ni veivula, ena dua na ivakalesilesi ni social welfare ena tiko ena itikotiko ni matanitu me veisoliaka na veivuke vei ira era dodonu me ra vukei. E rawa tale ga ni sitabataki na nomuni ivola ena Justice of Peace. Kevaka e sega ni tiko na veivuke o ni gadreva ena tikotiko ni matanitu oqo, ena qai rawa ni veitaratara yani na valenivolavola ki na tabana ni veiqaravi ni matanitu o ni gadreva. E gadrevi tiko me tarai cake na noda vanua me rawa ni da qarava keda, qaravi keda vakai keda. Me tiko na ivurevure ni lavo, tiko na ivurevure ni lavo tudei kei na nomuni qaravi vakavinaka na lewe ni vanua. Ena sega ni rawa ni basika ga ena dua na gauna lekaleka na veisau oqo. E sa vakavotukana tiko mai na kena irairai. Ena veika sa rawata na matanitu e sa qaravi tiko kina na veivakatorocaketaki ni noda veikoro kei na veiyanuyanu. Me vaka na vakadrodroi ni wai, na veivakalivalivataki kei na cakacaka tale eso ni veivakatorocaketaki ka sega ni nanumi ni na rawati. Ni tubu na veivakacakacakataki ena veimatanitu lelevu ka kilai tu ena gauna oqo me ra matanitu qaqa, e qai laurai ni ra toki na lewe ni vanua mai na veikoro ni veikoro ki na tauni ena nodra vaqara cakacaka, na nodra vaqara vale vinaka kei na vaqarai ni bula torocake. Ia e levu na gauna era sotava na kena veibasai ni tubu na iwiliwili ni lewe ni vanua e tauni, ena lutu na ivakarau ni bula ena veitauni. Ni sasaga na noda vanua me vakatorocaketaka na ivakarau ni bula, e sagai vata me kua ni da vakamuria na veika oya. Ia, e sagai tiko me qaravi e dua na ivakarau ni veivakatorocaketaki me ganiti keda. E vakatorocaketaki na veitikotiko ena taudaku ni veikoro lelevu. E tokoni ka vukei na veibisinisi ka rawa ni vakavurea na veicakacakataki e Kavala, e Tavuki, Namuana, Narikoso kei na veiyasai Kadavu. Vakakina ena noda Viti raraba, ni sa tubu na bula vakailavo ni noda vanua, sa na tubu vakakina e Kadavu. Sa tubu na iwiliwili ni lewe ni vanua ena yanuyanu, qaqaco na ivakarau ni veivoli, sa ciqomi tiko na veivakatorocaketaki, me vaka ga na kaukauwa ni cagilaba ka sa lako curumi. E tara cake tiko ga na yanuyanu na veivale me rawata ni sotava na kaukauwa ni cagi ena vuku ni draki veisau. Ena yabaki oqo e sotavi kina na dredre vakailavo ena vuku ni COVID-19, na mate levu na COVID-19. Dina ga ni sotavi tiko na veika oqori, e vakilai tiko na cavusausau me vaka na itikotiko ni matanitu oqo, ka tomani tiko kina na veiqaravi. Ena dredre oqo, ena kena sa tubu tale na bula vakailavo ni vanua kei na ituvatuva ni veiyabaki sa tu e matada, ena sega vakadua ni guce na matanitu ena nona veiqaravi e Kavala, vakakina na veiyanuyanu e Kadavu, na veitikotiko e Kadavu. Daidai eda sega wale ga ni marautaka tiko na tikotiko ni yasana. E gadrevi tale ga meda mai veitalanoa, me keimami mai rogoca na bolebole, keimami mai rogoca na dredre o ni sotava, na nomuni tatadra kei na ituvatuva me baleti ira na luvemuni. Au sa nanamaki saka tiko ena veitalanoa oqo. Vinaka saka vakalevu.